lah. Oke, kita nyobain makanannya. Gimana caranya, Noy? Caranya? Caranya tinggal dimakan. Ambil aja Bang, tadi bantuin bikin saus sama temenannya. Oh gitu. Maaf ya, ini emang orang kurang dia, Pak. Kok parah. Ini tempe ya? Bukan, Bang. Bayam. Bukan, Bang. Bukan. Ini bakwan. Oncom, Katanya habis ya? Oh, lagi bawang bombay. Iya. Ini terong. Ini ubi, Bang. Oh, ubi. Iya, ini bayam Jepang. Oh, ini bayam Jepang nih, weh. Bayam kebun lagi. Langsung arigato. Salah lu. Ini Langsung arigato apa ya, Bang? itu bumbu. Wah, Bumbunya kuat nih, kecocol, mantap. Waduh. Ini sausnya. Dari bumbu. Ini apa nih? Sabu-sabu ya. Oh, waduh. Sabu-sabu. Aman, Bang, aman. Iya. Oh, pakai sobu-sobu gitu. Iya, beda tuh tulisannya tuh. Saya cobain. Ah, bagaimana cara nyendoknya? Ambil mangkoknya. Ambil piringnya. Pulang. Ya, oke. Jangan lupa pakai tangan ya. Pakai tangan. Selamat jati. Noy, gue mau nyobain ini, Noy. Ngerti nggak? Nggak tahu tuh caranya gimana. Nah, gue nggak ngerti nih. Gue aja Coba, nggak ngerti. coba dirimu aja deh yang nyendok deh, saya mau liatin ntar saya contoh. Lah, gue nggak ngerti. Ambil aja udah apa Artis kek. ini doang nih yang Ambil sok tahu. Artis ini mah ya Nyobain. makan-makan guys. Saya minta tolong, saya sendokin saya. Saya nggak tahu apa yang dimasuk-masukin, ntar segala batu lagi saya masukin, saya nggak tahu. Masya Allah. Kurang ya? Enggak, belum. Belum. Oh. Saya pengen nyobain ini nih, bayam apa? Siap, mau diambilin? Iya, ambilin. Oke, siap. Minta tolong ya. Iya, siap. Katanya bayam apa Jepang? Iya. Bombay, mau Bombay? Bombay. Bang. Oke. Ubi? Boleh. Iya. Ubinya build up nih Thailand. Oke, siap. Tangannya. Nah, itu boleh. Iya. Terus pasti ada paketannya nih. Oke, Nah, siap. Mau pedas, mau pedas? Boleh. Ya, boleh. siap. Saya doyan pedas banget. Oke. Baik lu disendokin. Iya. Disendokin Bang, baik. Oke, Om. Selamat menikmati. Terima Oke. kasih. Ya Allah. Saya mau dua lagi. Malu tapi ngomongnya gimana ya? Tuh guys, Daging aja yang banyak. Bang Ibu. Tofunya enggak tuh tofu. Tofunya boleh satu. Kalau makan cari tempat duduk. Kan ini ketahuan buat menambahnya gampang ya. Iya. Curang dia. Sekalian. Kalau nggak bawa bangku. Gue mau lagi liatin dulu Bang Ray apa nih yang di ini nih di sendok. Dia bisa nyontek. Bisa nyontek jadi nggak malu ntar ngomongnya. Kayaknya jamur jamur Ini ya namanya tofu. Oh, tahu. Oh, beda lagi, beda bukan sama tahu. Tahu sih sebenarnya. Tofu. Tofu. Vokalisnya Uya Kuya. Cabenya boleh. Saya taruh di sendok aja. Iya. Iya, makasih ya Mas. Kakak satu lagi juga kan? Iya Allah. Sabar ya. Enggak apa-apa sih. Lagi. Mm-mm. Itu dulu makan. Enggak, makan di sana kita. Enggak, makanya gua nanya sini baru sekalian. Astagfirullahaladzim, Bang Noy. Biar kesana-kesana atuh ya. Udah saya bawa ini dulu dah. Lu jangan nyangin gua dong. Lah, udah dikasih, udah dibagi. Suruh nikmatin fasilitasnya katanya. Nikmatin fasilitas aja. Gua demen tuh kata-kata deh kemarin. Tuh. Ini gue gara-gara Bang Ren jadi paham nih. Tuh. Nih kok tusukannya dikasih? Ini makannya udah belum, Bang? Udah belum. Cuci. Baru mau saya mau nyobain nih. Mending cuci mukanya. Salah, Bu. Bukan anaknya, mohon maaf. Dia nanya kemana? Dia nanya kemana? Gua di kampung. Mamanya mana? Udang. Mama Sarah belum nyampe. Tapi nanti datang ya. Insya Allah datang. Datang. Hah? Enak ya? Iyalah, gratis. Besok lagi ya katanya ya, besok lagi ya. Ada pengennya tapi. Ngelunjak. Ada ngelunjak sama ya. Bang, lu nggak beli lu? Hmm? Gua bini lu nggak diajak. Entar lu godain, males gua. Masa nikah ngajak bini ya? Parah ya. Lu kan udah nikah gitu, masa bini nggak diajak? Bi parah bi dia bi. Kalau chatting parah. Emang kenapa dia? Parah Rey. Abi parah. Enggak dah pokoknya. Terus kemudian micet, gua tawar berapa 500. Enggak baik. Abi micet. Iya. Apa? Wajib. Bigo. Lebih banyak dong, lebih banyak dong. Bi ini udang udang apa sotong, Bi? Babi. Kalau di Depok sotong. Oh gitu. Beda ya, Bi? Beda. Kalau itu Bi. Enggak. Otong. Nggak pakai es ya? Otong. Apaan puntung rokok. Lu ngomong gini-gini. Lu bener-bener gak ada perubahannya ya? Ini ada acara apa katanya? Jadi ini acara, ya alhamdulillah punya acara kecil-kecilan. Cuman yang datang gede-gede semua. Kacau-kacau semua Jawa. Buat numpang makan dong, Numpang makan dong. Dia bilang numpang apa besok lagi. Menjak. Apa? Abu. Bi, ya Allah tuh lu sate berapa tuh 200 tusuk. Serem dong dia, horor dong, 200 tusuk. Horor. Horor ya? Ya Allah, buat saya. Iya. Subhanallah. Ini bayarin goceng. Rizal ya? Coba itu. Panoy. 46.000 kak loh dibawain. Gimana yang 6 juta followernya? Bungkus. Bungkus. Ditaruh di mobil. Bagaimana Abi? Udah turun? Berapa followernya udah turun? Saya turun jadi 1.000 tak. 1.000. Tadinya? Tadinya 500. Itu naik namanya. Mau dibantu report nggak? Biar Ya, hilang. spam. Tuh, kayak gitu Ki, bawa istri sama anak. Lu bawa istri, tega lu. Enggak di akal dia banyak. Pokoknya red card. Larang ini. Mau kemana tuh? Ya, di sosmednya bukan berarti lu lolos dari wawancara, enak aja. Kita wawancara juga, mau. Ya nggak, Nay? Makan dulu ya. Tentang siapa yang lu demenin. Waduh. Cewek apa Noy, cowok ya, nanti. yang sesuai rapat kita kemarin ya. Nah, anjir sesuai rapat kemarin, ngeri. Yang di apartemen. Sama siapa nih Kumbat? Lu makan masih ambil ini ya? Iya, megang ya. Lumayan. Lu nggak pasang mesin aja kayak Iron Man gitu iya. Dikit tapi ada karet gak ada karet? Ini nih. Itu dia, ada yang live juga. Ini kenapa live ini? Enggak live saya. Enggak. Terus kan ngabisin memori kok. Ada jawabannya udah. Rey, lu sekarang ya gimana? Produs apanya? Iya, saya lagi disuruh si Is ngambil. Lu masih bertahan di mod ya? Sekarang yang di resto udah habis, sekarang ganti yang apa tuh? Kayaknya rame juga nih. Lagi bikin movie-nya. Movie-nya ya? Lu pakai freebase bisa kan? Seru. Bisa, enggak liquidnya. Soalnya Iya, liquidnya bisa. Iyalah, soalnya Iya, formatnya kan itu beda. kayak lama habis No juga. cloud. Capek permasalahannya Enak, itu jadi bisa lagi. di mana-mana gua kadang Udah, mending di bikin movie aja. mall. Merah gua mah. Ada Oh, gini. di mall boleh ya? Enggak, sepi Gimana gini. fisik lu berdasarkan apa yang gua bilang dulu? Tapi kan udah siap, udah gua bilang dari bertahun-tahun lalu sebelum melakukan. Iya kan, jadi kayak orang Tapi Abi juga nyatanya nong kan asap nong. fisik lu juga kuat. udah ini ya sekarang ya.